بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بجاه سيد المرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀаьххьарлечу дарсехь «Алхьамдулиллах» бохучехь, цигахь сецира кху «الحمد لغة» аьлла. И дӀадешале, цо сехьа: «ولاقتضاء المقام تقديم الحمد قدمه على الله». И цхьа йош йолу и макъам бохуш дерг, и кху ду вай хьан ца аьллера. ХӀинца «Алхьамдулиллахи» аьлча, «الحمد» хьалха даьккхина ду, «لله» لفظ الجلالة, АллахӀ Делан цӀе тӀехьа яьккхина ю. И «الحمد» и хьалха хӀунда даьккхина аьлча, цигахь макъамо требовать деш хӀума дара иза, «хьамд» хьалха даккха. لفظ الجلالة АллахӀ тӀехьа хьакхдина. И хӀун макъам ю, хӀун меттиг ю? مقام الثناء على الله سبحانه وتعالى. «الحمد» аьлла, хастам бу АллахӀ Далла аьлла. Вай Дела хестош, Цунна хастам беш вай долун дела, «الحمد» хьалха даккха дезна. Вуьшта, тӀаккха بالذات لفظ الجلالة ша хьалаьцча ма, иза, тӀаккха хьалха даккхар и гӀоли яра, делахь مقام الحمد والثناء, цуьнан тергам бина, «الحمد» хьалха даьккхина боху. «الحمد لغة», вайна ма-хаъара, лугӀави, истилахьи маьӀнаш долу церан. Ӏарб маттахь цуьнан долуш долу маьӀна: «هو الثناء بالجميل». Иза хьо тайп-тайпана жайнаш доьшуш Ӏаш, баш-баш Ӏибараташ, алфазаш даладо Ӏеламнаха. Общем, церан чулацам цхьатера болуш. ХӀинца хӀокхо муха аьлла: «هو الثناء بالجميل». Цхьа хаза хила долуш долчу хӀуманца хастам бар ду боху цо и. Кхечара хӀун туху? «بالجميل الاختياري» олу. Кхечара кхин тӀе хӀун туху? «باللسان» олу. «هو الثناء باللسان على الجميل الاختياري» олу. Ихтияри бохуш дерг хӀун ду? Масала, адам муьлхха а вайх хьалаьцча, вай дегӀаца долуш долу, хаза долуш долу хӀума. Иза вай лаамехь дерг ду, ихтияри дерг ду, вай лаамехь доцург ду. Масала, адам Дала хаза кхоьллина, хаза сифат долуш ду. Онда куц долуш ву иза. Ахь цу заман чохь ахь и хастийчи, хьо хӀун деш ву? Мадахь деш ву. Хьамд ца олу цуьнах, хӀунда аьлча ахь шена хастам беш долу хӀума, иза ихтияри дац, цуьнан лаамехь дац, иза Дала иштта хаза а волуш, онда а волуш кхоьллина ву иза. Ва амма цуьнан лаамехь долуш долчу хӀуманца ахь и хастош хилчи, цуьнах хьамд олу. Масала, «زيد كريم» эли вай. ТӀаккха карам амр ихтияри ма ду, цуьнан харжамехь долуш долу, шен лаамца комаршалла гучуяккха йиш йолуш ву иза. Иза амрун ихтияри ду иза. «على قصد التفضيل», ай, цхьаболчара хӀун олу, «على قصد التعظيم» олу, вазвар некъа тӀехь олуш хила долуш долу, хаза хила долуш долу дешнаш ду уьш. ТаӀзим хӀунда боху? Цхьадолчу хьелашкахь, захиран хьуна и таӀзиман ду моьттуш, на самом деле сухриятан дохуш хила долуш долу дешнаш а хуьлу. Сухриятан, кхардам некъа тӀехь дерг юкъара даккхар ду. واصطلاحا, тӀаккха истилахьахь цуьнан долуш долу маьӀна: «هو الثناء بالكلام». «باللسان» ца эли цо кхузахь, «بالكلام» эли. Каламаца хастам бар ду иза. «على المحمود», хастам беш волчунна, «صفاته الاختيارية», шен сифаташ ихтияри долуш, харжаме долуш. «سواء كانت», и сифаташ делахь цхьабосса ду хьуна, «من باب الإحسان أو من باب الكمال». ХӀара хӀун ду хьуна аьлчи, ихсан хӀун ду? Иза «الصفة التي تتعدى إلى الغير» ду. Масала, карам дехьа йолуш ю, комаршо. ТаӀлим, Ӏилма ду. ТаӀлим, дӀа Ӏамош долуш долу Ӏилма, иза дехьа долуш ду. من باب الإحسان ду и. «أو من باب الكمال المختص بالمحمود». Я къаьстина кхачаме хаза сийлахь долуш долчу сифатех ду хьуна иза, ахь хастош волчун къаьстина цуьнца ду иза, дехьа долуш дац и пока. Масала, كالعلم وشجاعته مثلا. Ӏилма хьоьгахь долуш долу сифат ду. Иза من باب الكمال лору, من باب الإحسان маца хир ду, ахь таӀлим дича, ахь кхечунна и дан Ӏамийча. Цу шинний хьолехь ахь хастош волуш волу стаг, цуьнан сифаташ ихтияри долуш, ихтияри дерг шина декъе дегӀало, من باب الإحسان хуьлу иза, من باب الكمال хуьлу. Цу шинний хьолехь ахь и хастийчи, حمدته. Мадхь ца хуьлу иза, хьамд хуьлу иза. А калам хӀунда аьлла кхо истилахьи шархь дечу заман чохь, والثناء بالكلام، باللسان ца олуш. ليشمل الحمد القديم. Дела къадим болуш болу хьамда. Дела шен каламаца Дала ша шена бина хила болуш болу хастам, масала, الحمد لله رب العالمين аьлча, АллахӀ Дела шена хастам беш ву. الحمد القديم للقديم. أنواع الحمد муха ду хьуна аьлча, الحمد القديم للقديم. Къадим волуш волчу АллахӀ Дала, къадим волуш волчу ша шена цо хастам бар ду. Цхьаъ и ду. ШолгӀаниг حمد القديم للحادث ду. Къадим волуш волчу АллахӀ Дала шен пайхамар, шен эвлаяаш, шен дика хила болуш болу лайш хастабар. Уьш хьадис бу. КхоалгӀаниг حمد الحادث للقديم. Хьадис долуш долчу вайа, кхоьллина долчу вайа, къадим волчу АллахӀ Далла хастам бар ду. Или حمد الحادث للحادث. Вай вовшенна, вай махлукъаташ ду, вовшенна беш хила болуш болу хастам, уьш диъ дакъа ду иза. Цо بالكلام алар бахьана, хӀун ду хьуна аьлчи, АллахӀ Дала беш хила болуш болу хастам хӀокху хьамдан юкъабахийтар дуьхьа. Лисан аьлча, АллахӀ Делаца томехь дац, догӀуш дац цхьанне кепара. ХӀунда аьлча лисан, лисанаца беш бу, АллахӀ Дала хастам ала йиш йолуш дац. Иза махлукъати сифатех сифат ду, цундела والثناء بالكلام аьлла, каламаца беш хила болуш болу хастам аьлла, Дела сана, хӀокху таӀриф юкъабахийтар дуьхьа. والشكر لغة, Ӏарб маттахь шукр, هو فعل, догӀа хӀун аьллера цо хьамдана, والثناء بالكلام элира цо, أو باللسان أو بالكلام, шукр فعل, болх бу иза, ينبئ, يدل, цхьа тӀенисвеш, ишарат деш, عن تعظيم المنعم, хьуна ниӀмат делларг вуй, ахь и вазварна тӀенисвеш болх бу хьуна иза, بسبب كونه منعما. И мунӀим хилар бахьана долуш. Цо хӀун гойту вай? Шукр дуй, في مقابلة الإحسان والإنعام ду. Хьамд дуй, хьамд, хастам бар. Иза سواء كان في مقابلة إحسان أو لا. НиӀматан дуьхьал белахь, бацахь, цуьнах хьамд олу. Шукр في مقابلة إحسان бен ма шукр ца хуьлу цуьнах. Хьуна цхьа дина дика гучуделина хьуна, цӀеххьанаш, Делан дикано цецваьккхи хьо. Эцу меттехь ахь беш болу хастам цуьнах шукр олу. ТӀаккха хьамда олу, في مقابلة إحسان болун дела. Хьуна дина дика дац, цхьа кхечунна масала дина дика ду, или вообще просто беш хастам бу. في مقابلة إحسان дац. Цуьнах хьамд олу, шукр ца олу. واصطلاحا, шукр истилахьи маьӀна, هو الثناء باللسان وبغيره. Маттаца, кхечуьнца беш болу хастам бу иза. ХӀун ду кхиниг? من القلب, дог хуьлийла иза, والأركان, дегӀан меженаш хуьлийла иза. بسبب ما أسدى إلى الشاكرين من النعم, шукр дечарна Дала дина хила долуш долу ниӀматаш бахьана долуш, масала. Кхин истилахьи маьӀна хӀун доккху шукри? صرف العبد جميع ما أنعم الله به عليه لما خلق له. صرف العبد جميع ما أنعم الله به عليه. Делан лайно Дала шена мел дина хила долуш долу ниӀматаш дӀахьовзадар ду. Мича мангахь? فيما خلق لأجله. И хӀун ду, لأجله дерг хӀун ду? وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Дела реза волчу некъа тӀехь Дала хьайна делла хила долуш долу ниӀматаш хьо дегӀан меженаш тӀехь ду. БӀаьрг хуьлийла иза, лерг хуьлийла иза, мотт, куьг, ког. Дала хьайна делла хила долуш долу ниӀматаш, дуьненан рицкъ хуьлийла иза, массо а хӀума. Дела реза волчу некъа тӀехь дӀахьовзадар, иза шукр ду. Цундела وقليل من عبادي الشكور аьлла Дала. Дан ма-деззара, Далла шукр деш хила болуш болу лайш Делан кӀеззиг болу дела. فإن قلت, ахь алахь: ما النسبة بينهما؟ Хьамданний, шукранний юккъахь нисбат хӀун ю? ХӀара мантикъ Ӏилман истилахьа чу хӀинца тӀейогӀуш. النسب الأربع, диъ нисбат, шин маьӀна кулли юккъахь догӀуш хила долуш долу. فالجواب, жоп, шукранний, хьамданний юкъахь долуш долу нисбат, Ӏалакъат, نسبة العموم والخصوص من وجه، العموم والخصوص الوجهي олу, نسبة العموم والخصوص من وجه олу. Ӏумум ва хусус ал-мутлакъ догӀу вай, тавафукъ, табаюн догӀу. Диъ нисбат ду шина маьӀнийн юкъахь хуьлуш. Ӏумум ва хусус мин ваджхӀи бохуш дерриг а, тӀаккха и хьамда а, и шукра а, шаьш шина юкъахь общий Ӏумум ду. Ӏам долчу маьӀнингахьа, шаьш шина общий юкъара маьӀнингахь вовшах кхета и шиъ. Юха отдельно хьамди шен маьӀна ду, шукро чу ца лоцуш. Юха шукри отдельно шен маьӀна ду, хьамдо чу ца лоцуш. يجتمعان في مادة وينفردان في مادة، أي يجتمعان في معنى وينفردان، أي ينفرد كل منهما في معنى. Особенно шен-шен къаьстина маьӀна хуьлу. يجتمعان في اللسان في مقابلة الإحسان. Маттаца хастам, маттаца хьамда, маттаца шукра. Масала, ихьсан ду дин, дика дина, цунна дуьхьала, хьуна дин дика а долуш, ахь дуьхьал: «اللهم لك الحمد، اللهم لك الشكر», ала мегахь. ХӀунда في مقابلة الإحسان ду иза. Лисанаца ду иза. Вай хастам маттаца бой? Бо. Вай шукру хам маттаца бой? Бо. ТӀаккха في مقابلة إحسان далахь дацахь, хьамд дуй и ду. Шукр строго في مقابلة إحسان. ТӀаккха вовшах мичахь кхетта? Хьамдия, шукрия. في مقابلة إحسان وباللسان бохучу. Оцу шин маьӀнигахь общий Ӏумум ду цаьршинна юкъахь. Кхаьршиннах хьамда, шукра ала йиш ю. وينفرد الشكر بالقلب والأركان. ТӀаккха дагаца, дегӀан меженашца а деш хила долуш долу шукру дуй, иза отдельно цунах шукру олу, хьамд ала йиш яц цунах. Вот, и وينفرد في معنى бохуш дерг и ду. Ӏумум маьӀна хӀун дара цаьршинна? Маттаца деш болу хьамда а бара, маттаца деш болу шукру, тӀаккха في مقابلة إحسان, оцу меттехь шиннеха шукру, хьамда ала йиш йолуш дара. Ва амма Делан лайно дагца АллахӀ вазвеш, иӀтикъад ди цо, цуьнах хӀора шукр олу, цуьнах хьамд ца олу. ХӀунда ца олу? Лисанаца и доцу дела. Къалбаца, дегӀан меженашца Далла хастам би цо, Далла муьтӀахь хиларца. Цуьнах хӀора шукру олу. Хьамд ца олу, хӀунда лисанаца и доцу дела, маттаца и доцу дела. والحمد, тӀаккха хьакъаста хьуна отдельно بتعلقه بالكمال. Масала, كقولنا: الله قديم واحد. АллахӀ къадим, вахьид ву аьлла, Дела хаставе ахь, Делан камалаташца. Иза хьамд ду, цуьнах шукру ца олу. Лаха хьажал العموم والخصوص الوجهي аьлла, сноска ю кхузахь. Мухьаккъикъо яздина. И дӀадоьшу вай. И хӀун ду? هو أن يجتمع، أي الحمد والشكر، في مادة. Цхьа маьӀнингахьа шукр, хьамда гулдалар ду боху. وينفرد كل منهما في جهة. ТӀаккха цхьана агӀора дехьа-сехьа долу отдельно шаьш маьӀна хуьлу цаьршинна. فمثلا، الثناء باللسان في مقابلة إحسان. Цхьана диканна дуьхьала ахь маттаца хастам беш хилчи, كما أقول: الله كريم. Дала хьуна цхьа цӀеххьана дика дика хьуна. Цхьа аьтто би, цхьа ниӀмат Дала гучудаьккхи хьуна. ТӀаккха, عند حصول نعمة, ниӀмат гучудаьллачу заман чохь. فيكون هذا حمدا وشكرا. И хьамда а хуьлу, и шукра а хуьлу. ХӀунда хуьлу и хьамда, шукра? Дера хуьлу في مقابلة إحسان ду, цуьнах хьамд лара йиш ю вай. Маттаца ду иза, хьамд лара йиш ю вай. في مقابلة إحسان бен шукрунах олуш дац, цундела шукру ду иза. Маттаца дан йиш йолуш дуй шукру? Ду, цундела шукру олу цунах. Дала хьуна цхьа ниӀмат гучудаьккхичи, اللهم لك الحمد، اللهم لك الشكر, ала йиш йолуш ву хьо. ХӀунда ихьсан дуьхьал и долун дела хьамд ду иза, ТӀаккха маттаца а деш долу ма делла хьамду иза, ихьсанан дуьхьал деш берг бен строго шукр ма ца гӀо тӀаккха. Иштта ду. أما إذا ما اعتقدت بقلبي أنه تعالى منعم. Аса дагца цхьа тешар дича, АллахӀ Дела мунӀим ву аьлла. أم عبرت عن ذلك بأعضائي وجوارحي, шен дегӀан меженашца гучудаьккхи ас и, دون نطق باللسان, маттаца вистхилар доцуш. И Дела мунӀим ву аьлла дегӀан меженашца, тӀаккха Далла муьтӀахь хиларца дегӀан меженаш маттаца олуш хӀума а доцуш. وكان ذلك في مقابلة نعمة, ниӀматан дуьхьал деш хӀума ду ахь иза. فهذا شكر وليس بحمد. Шукр ду иза, хьамд дац иза. ХӀунда маттаца доцун дела, хьамд дац иза. وأما إذا أثنيت عليه تعالى بأنواع الثناء والتعظيم, АллахӀ Далла ахь тайп-тайпана баш-баш хила болуш болу хастамашца хастам бича, вазвичи, لا في مقابلة نعمة, хьо цӀеххьана цхьа ниӀмато цецваьккхина вац, لا في مقابلة نعمة бохург ду, хьо цхьа цӀеххьана ниӀмато цецваьккхина вуьшта ма даима Делан ниӀматаш кхелахь дехаш ма дуй вай. لا في مقابلة نعمة бохуш дерг, хьо цӀеххьана хьо цецвоккхуш хьан гучудаьлла хила долуш долу ниӀмат доцуш бохург ду иза. فهذا حمد وليس بشكر. Иза хьамд ду, шукр дац хьуна боху. كما إذا قلت, масала, الله قديم، الله واحد. Ӏаш лаьттача, الله قديم، الله واحد аьлла, иштта хастийкъа иза. И хӀун ду? Шукр ду или хьамд ду? Хьамд ду иза. Во-первых, маттаца ду иза. ТӀаккха дегӀан меженашца дац иза. في مقابلة نعمة дац иза. И ду-кх цаьршинна юкъахь йолуш йолу башхо. والحمد مختص بالله, الحمد لله элира цо. الحمد لله аьлла. والحمد, хастам, مختص بالله, АллахӀ къаьсттина Далла бу и хастам, кхин цхьанне боцуш. كما أفادته الجملة. Оцу жумлато, имам Санусичо къамел, الحمد لله, هذه الجملة أفادت أن الحمد مختص بالله تعالى لا بغيره. Муха гучудаьлла вайна хӀокху жумлатера и пайда цо хьалуш? الحمد, алиф, лам таӀрифан дуй, الحمد لله, АллахӀ, أعرف المعارف дуй. ТӀаккха и мубтада, хабар ши жумла, цуьнан ши тараф, ши агӀо маӀрифат юй, يفيد الحصر. И бохург ду, كما أفادته الجملة бохуш дерг. مختص بالله. سواء جعلت ال فيه للاستغراق ахь диллахь, истигъракъан долуш долу ал муха довза аьлча, и ал дӀа а даьккхина, цу метте كل дилла йиш йолуш дуй, جميع، كل أفراد الحمد боху маьӀна хуьлу цуьнан. И يستغرق جميع أفراد الحمد. Массо а оцу хастаман дакъош خاصة, къаьсттина АллахӀ Далла ду аьлла. كما عليه الجمهور. ЖумхӀурша الحمد бохучун эцера ал للاستغراق ду боху, كل أفراد الحمد. أو للجنس ду иза, كما عليه الزمخشري. Джинс бохуш дерг, هو لا ينظر إلى الأفراد بغض النظر عن أفراد الحمد. جنس الحمد хуьлу цунах тӀаккха, тӀаккха родовой смысл хуьлу цунах, масала, الرجل شجاع или. Къонах майра бо, цуьнан лууш дерг цигахь дона. Ша мел волу къонах ма ца бац цо, хин къонах шу къа къонах воцург ма вуй. Масала, جنس رجل хьалаьцна цо. Оцу маьӀненгахь ду боху Замахшаричо. أو للعهد ду, маӀхӀуд. ӀахӀд зихӀни хуьлий вай? Вай зихӀнехь, вай кхетамехь вайна девзаш дерг хуьлу, ӀахӀд зикри хуьлу, зикри дерг, кхул хьалха хьахдина долуш, жумлатехь. Цул тӀаьхьа тӀаккха да дезаш хуьлу и ал, вукхунга ишарат деш, хьалха хьахдинчун, мазкур долчун. Кхузахь, كالتي في قوله تعالى: إذ هما في الغار. في الغار العهد الذهني. ХӀун гӀар ю иза? معهود، معلوم لدينا. Вай зихӀнехь вайна евзаш хилла шу, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр Сиддикъ шиъ Савр гӀар чохь вайна евзаш хилла шу хьеха ю иза. ТӀаккха цунах العهد الذكري ала, цул хьалха хьахийна хила езара и الغار. Кхузахь хьахийна яц и оцу аятехь. Цундела العهد الذهني олу цунах, вай зихӀнехь, вай кхетам чохь вайна евзаш ю иза. أو للعهد боху эццера лам боху цо, ай маӀхӀуд ша къаьсттина Далла бу аьлла вайна бевзаш хила болуш болу хастам. كما نقله ابن عبد السلام. Ал-Изз ибн Ӏабдуссаламо иштта хьадийцаре терри, وأجازه الواحدي, имам Вахьидичо иштта магдаре терри, тӀаккха Ӏеламнехан гой шуна, истигъракъан ду аьлла, я джинсан ду, или Ӏахдан ду аьлла, кхо къовл ду цигахь. على معنى, оцу маьӀненгахь, أن الحمد الذي, и хьамд хилар, иштта хьамд бу иза, حمد الله به نفسه, Дала ша шен бина хастам, وحمده. ТӀаккха به أنبياءه, Делан пайхамарш оцу Далла бина хилла болу, وأولياءه, Делан авлияаш оцу Далла бина хилла болу, مختص به, къаьсттина АллахӀ Далла бу-кх. والعبرة, тергам, بحمد من ذكر, хьакхабинарш барий АллахӀ Дала, анбияаш, авлияаш, Далла бина хилла болуш болу хастам, فلا فرد منه لغيره. Оцу хастамах цхьа а дакъа АллахӀ Дела воцчунна дац хьуна боху. Берриге хастам АллахӀ Далла бу хьуна боху. وأولى الثلاثة боху хӀокху жайна яздинчу имам Саракъустичо, الجنس ду боху. Иза хӀокхунна нена ю, цхьаболчара истигъракъан ду боху. Масала, гӀоле ду. ХӀоранна шен-шен далил ду. والحق, бакъдерг, عند الصوفية, тасаввуф ахӀлун гергахь, أنه ما حمد الله إلا الله. ХӀорш гуттар а кӀорге тавхьидан чохь нислуш берш тасаввуф ахӀлу ду. Тасаввуф чохь нисвала ма-веззара нисвелларг вуй, царна АллахӀ Дела воцург гуш хӀума дац. لا خالق إلا الله бохуш дерг дуй, оцу чохь нислуш бу уьш, оцу аятаца чӀогӀа Ӏамал еш бу уьш. لا خالق إلا الله. ما حمد الله إلا الله. Вай маттахула хьаболуш хилла болуш болу хьамд. ТӀаккха и хьамд вай бойтуш верг мила ву? خلقكم وما تعملون. Хьамд Ӏамал юй, вай кхоьллина ша боху Дала, вай еш йолу Ӏамал кхоьллина ша боху Дала. ولا ذكر الله إلا الله. Хьан хаа ма ца вина хьуна и АллахӀ Дела, оцу АллахӀ Дала бен боху. ولا عرف الله إلا الله. АллахӀ вовза ма ца веза, оцу АллахӀан шен бен ша мила ву ца хаьа хьуна боху. والمراد من ذلك, оцу къамелах царна лууш дерг хӀун ду? Нийса хила долуш долу чулацам оцу дешнаший. أن كل من ذكره, хӀора а и АллахӀ хьахвинарг, أو حمده, я цунна хастам бинарг, أو عرفه, и Дела вевзинарг, إنما ذكر, хьахвина цо иза, وحمده, хастам бина цо цунна иза, وعرف لحظ نفسه, шен дегӀан дакъан дуьхьа шена хуьлуш болуш болу, цуьнах болуш болу бекхам буй, шен حظ النفس, цуьнан царний вевзина, цунна хьахийна цо иза боху. وأنى تذكر الحقوق بالحظوظ. Хьукъукъ шу ду, тӀаккха Делан Ӏаламгахьара хьуна тӀехь хила долуш долу хьукъукъ, цунна хастам бар а, и хьехавар а, и вовзар а, тасаввуф охӀлано Дела резавар дуьхьа. Коьрта Ӏалашо хӀун ю? المقصود بالذات الإخلاص، رضا الله, АллахӀ дуьхьа, и резавар дуьхьа. Кхин цу тӀехьа диллина дуьненан ниӀматаш хуьлийла уьш, ялсаманин ниӀматаш хуьлийла уьш, царна тергам бар доцуш. Вай санна долчара حظ النفس хӀун ду? Магийна ду и шарӀо, вайга лехна ду иза, Делан ниӀмате кхачар дуьхьа. А церниг муха ду? حظ النفس, хьан дегӀан дакъа дуй? Вообще гуш дац царна. العبودية الخالصة لله تعالى, къаьсттина долуш долу, кхоччуш долуш долу лолалла ду иза АллахӀ Далла. Дала де аьлла, со и кхочушдеш ву. Мела балар, ца балар, и цуьнан гӀуллакх ду, и элан гӀиллакх ду. Сан гӀуллакх, тӀаккха Далла муьтӀахь хилар ду. Оцу маьӀнигахь ду иза. فعلى الحقيقة, ма-дарра, бакъонна тӀедоьгӀна вай дийцича ма, ما حمد الله, АллахӀан хастам ца бина хьуна цхьаммо дас, كحمده تعالى بذاته غيره. Оцу АллахӀ Дала ша шена хастам ма баре, цхьанне лайно Далла хастам ца бина хьуна баха. Цуьнан далил хӀун ду вай? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла: لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Хьадис девзаш ду-кх вайн массарна. Бан ма беззара хьуна, тхуна хастам бан хуур дац, ахь хьайна хастам ма барре. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Пайхамар деш хилла долуш долу доӀа ду-кх иза, Ӏалайхиссалату вассалам. ЧӀогӀа доӀа ду иза. وآثر الجملة الاسمية على الفعلية. Муаллифо, имам Санусичо, أحمد الله ца олуш, جملة فعلية ца ялош, الحمد لله аьлла цо. لدلالتها, جملة اسمية, цо тӀенисван дела, على الدوام والاستمرار, даиманна и хастам цунна хьабохуш хилар саца а ца соцуш, بخلافها، بخلاف الفعلية. وإنما قال في حد الحمد. Оцу хьамданна хьадд, цуьнан таӀрифехь бохург ду иза. ТаӀрифехь элира хьуна цо: الثناء بالكلام аьлла. Хьамдан таӀриф дечу заман чохь именно بالكلام элира хьуна цо. دون الثناء باللسان ца олуш. ليشمل الحد, оцу хьадд хӀун ду, التعريف чулацийтар дуьхьа, المحامد الأربعة, хӀинца вай хьалхадаьккхинарг ду иза. Биъ хастам барий? حمد القديم للقديم، حمد القديم للحادث، حمد الحادث للقديم، حمد الحادث للحادث. Кхеташ дуй вай цуьнах? И биъ хьамда чулацар дуьхьа. القديمين والحادثين. Къадимайни, АллахӀ Дала Шена беш берриг а, цхьаъ и бу, Шен пайхамаршна а, эвлаяашна а беш хилла болуш болу хастам шолгӀаниг и бу. Хьадис болуш болу хастам вай АллахӀ къадим болуш волу цунна беш берг бу, вай вовшен беш хилла болуш болу хастам бу. Цо калам цундела аьлла цо, бо, калам ца аьллехьара, къадим берг юкъара бацара, лисан аьлча только хьадис берг бен хир бацара цигахь. وإنما قال في حد الشكر. ЧӀогӀа тонкость ю кху, хьаялош иш, хьо тӀедолуш къамелехь ойла дика йийла иш. وإنما قال في حد الشكر. Шукран таӀриф дечохь элира цо: الثناء باللسان. Ӏеламнах просто так хоржуш цхьа а хӀума дац. Цара хӀора хоржуш хилла долуш долу дош, шен цхьа Ӏалашо йолуш, цхьа хьикмат долуш, цхьа къорге йолуш, маьӀна долуш олуш ду цара. وإنما قال في حد الشكر الثناء باللسان, элира цо, шукра лисанаца деш ду аьлла. До في مقابلة إحسان ма элира цо, элирий? في مقابلة إحسان ونعمة. دون الثناء بالكلام ца элира цо. А калам аьллехьара хӀун хир дара? ТӀаккха Дела في مقابلة نعمة шукр деш верг боху маьӀна, ийхам хир ма дара цигахь тӀаккха. ТӀаккха цо الثناء بالكلام аьллехьара цо, шукр деш, шукран таӀриф деш заман чохь. Как будто къадим болуш болу шукру. Цу таӀриф юкъа бахийтар дуьхьа санна листа дара тӀаккха. ТӀаккха къадим болуш болу, Дела, къадим болуш болу хьамд санна, шукр хилча маьӀна хӀун хир дара цигахь тӀаккха? شكر في مقابلة نعمة бен хуьлуш дарий? Дацара, как будто АллахӀ Далла цхьамма цунна ниӀмат дина, цунна дуьхьал Дала тӀаккха шукр дан дезаш санна листур дарий? И хила йиш йолуш дац цхьаннен кепара. Цхьа а да вац Далла ниӀмат деш, цунна дика деш, цундела и цхьа а шукране, цхьанна хӀумане хьашт долуш вац иза. И бохург ду хӀинца вай дӀадоьцун дерг. لأن الشكر لا يكون إلا في مقابلة نعمة. Шукр цхьана ниӀматан дуьхьал бен хуьлуш дац. ولا منعم على الله تبارك وتعالى. АллахӀ Далла ниӀмат деш, цунна дика деш цхьа а вац. بل هو المنعم على الكل. Бакъдерг дийцича, АллахӀ ву хьуна массо а хӀуманна, массо а нахана ша дика деш верг, فضلا منه, шегара иштанехь диканца, عز وجل. Кхийтина шу аса маьӀнех? وإن ورد شيء من ذلك, иштта цунах тера и ийхам деш деана делахь а ظاهرا, كقوله تعالى: وكان الله شاكرا عليما. Элина, شاكرا عليما, АллахӀ шакир ву, Ӏалим ву боху. Это не значит, цунна цхьамма ниӀмат дина, АллахӀ Дела цунна дуьхьал шукр деш ву. وفي الحديث, хьадисехь, كما في البخاري: إن الله شكر صنيعكما. شكر صنيعكما، فهو ضرب من المجاز. Мажаз некъах цхьа дакъа ду иза. إطلاقا للشكر, шукр лела а дина, مراد به الحمد, шех лууш дерг хьамд маьӀнинга а долуш. Дала гечдина аьлла маьӀна а деана, Дела реза хила аьлла маьӀна а деана, тӀаккха ضحك الله من فعلكما، شكر، إن الله شكر صنيعكما. ТӀаккха ضحك الله الليلة أو عجب من فعالكما. Лахахь яздина долуш долу. ТӀаккха цо хьеший чу а бигна, цо хьашалла дичи, пайхамар аьлла, صلى الله عليه وسلم: قد عجب الله من صنيعكما بضيفكما الليلة. Доьзалш хӀума а ца луш, шина хьашан хьашалла дина сахьабичо. Бухарис хьадалийна долуш долу хьадис ду иза. Первый: ضحك الله الليلة أو عجب من فعالكما. ضحك бохуш дерг а, цуьнан захир долуш долу маьӀна, тӀаккха цхьанне кепара хила йиш яц. إذا كانت البدايات مستحيلة في حق الله تعالى وجب النهايات. Оцу деши шен начало ю, первый. Цуьнан лазим долуш долу маьӀна хӀун ду? ТӀаккха велар цхьана хӀуманна хьо реза хилар бахьана ма дуй? Тамаш бар, Ӏажаб, реза хилар тӀевуьгуш хӀума ду иза. Кхузахь лууш дерриг а, Дела царна реза хилла, Далла иштта царна хастам бина бохург ду иза. Вай и шукр, كان الله شاكرا бохуш дерриг а, цуьнан маьӀна дац хьуна, في مقابلة نعمة, Дала, тӀаккха шена цхьана лайно дика а дина, цунна дуьхьал бекхам беш бохуш долу маьӀна цхьанне кепара Делан хьокъехь хила йиш йолуш дац хьуна. Иза, тӀаккха, мажаз некъа тӀехь деана ду иза, шукр лафз далийна, цунах лууш дерг хьамд долуш, оцу маьӀненгахь долуш. والله أعلم. وإنما أضاف الحمد إلى هذا الاسم الأعظم دون غيره. الحمد لله аьлла, хьамда, тӀаккха, исмул аӀзам ю аьлла дукхах болчаьрга АллахӀ. Цуьнга биллина цо и хастам. Кхин цӀе ца яккхаш, الحمد لله، الحمد للرحمن ца аьлла, الحمد للكريم ца аьлла. لاستحقاقه الحمد لذاته تبارك وتعالى. Хьамда и ша АллахӀ хиларна цунна хастам бу. Несмотря что он Рахман, Карим, Рахим, Гъафур. الحمد للرحمن аьллехьара, цо къинхетам барна бу цунна хастам аьлла маьӀна дайдар. АхӀа, الحمد لله, АллахӀ ша واجب الوجود волуш волу, علم على الذات الواجب الوجود المستحق لجميع المحامد المنزه عن جميع النقائص. Иштта ду-кх АллахӀ бохучунна, тӀаккха цуьнан вай кхетарехь дина хила долуш долу маьӀна. Ша хилар важиб долуш, массо а хастамаш шена хьакъ болуш, эшаме мел долчу сифатех ша цӀена а волуш волу, оцу Далла билгалонна йолуш йолу цӀе ю АллахӀ бохуш дерг. ТӀаккха иштта и волун дела бу-кх цунна хастам. Цхьа а кхин Ӏиллат доцуш, кхин бахьана доцуш. ونفيا لما قد يتوهم. Иштта вай дийцинарг ду иза, цхьа тарлур долуш долу, мотталур долуш долу хӀума духадохар дуьхьа. والمراد من حمد العباد لله, Делан лаьш АллахӀ Далла хастам бу боху маьӀна, تعلق به, Делаца хӀоттабелла боху маьӀна ду иза. ولازم من تعلق به, и АллахӀ Делаца вай беш хилла болу хастам, иштта цуьнца хӀоттабелла бу, цунах лууш дерг дац хьуна قيامه به. И вай хьамда АллахӀ затаца, хӀинца вайгара хьа а баьлла, юха Делан затан дан чоьхьа а баьлла. Иштта боху маьӀна дац хьуна цуьнан боху. ХӀунда? لاستحالة قيام الحوادث بذاته تعالى. Хьавадис хӀун ду? Кхоьллина долуш долу хӀуманаш ду. Вай хьамда من الحوادث бу. Вай Делан пурбанца вай хьакхуллуш бу-кх, вай беш бу-кх и хастам, الحمدلله бохуш. Делан затаца дӀахӀотталуш, просто вай цунна беш бу боху маьӀна ду-кх иза. قيام الحوادث, муха нисдо кхийта маьӀнашкахьа, Дела хийцавалар маьӀнашкахь. Масала, селхана дина долуш долу къамел цо дара. ТӀаккха махлукъ ма хуьлу, хьадис ма хуьлу, селхана хилла долуш долу калам тахана хилчи, хьадис долуш долу калам хуьлу иза. قيام الحوادث بذاته تعالى مستحيل. وحكم هذا الحمد, хӀинца вай беш хилла болуш болу и хьамд, хастам, цуьнан хьукм хӀун ду? الوجوب مرة في العمر, хьан дахарехь цхьазза бина хастам бар важиб ду хьуна. КхидӀа шозза, кхозза, диазза бар иза мустахьаб ду хьуна. وما زاد على ذلك فهو مستحب. كالنطق بالشهادتين санна, Ӏумран чохьа шахӀадат цкъа далар важиб ду-кх вайна. والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وما أشبه ذلك, цунах тера дерг Ӏумран чохьа шахӀадат, салават диллар цкъа важиб ду. Имам ШафиӀичо, цуьнан мазхӀаб болчара вай ламазехь дуьллу меттиг важиб ю аьлла билгалдина вай. رب العالمين، وهل ذلك, и хастам, على الفور бу те, Ӏали, сиха бан безаш? أو التراخي, жима тӀаьхьа бина бичи кхачаме ду иза? قولان, ши дош ду. والأول, хьалхарниг, أظهر وأشهر. ТӀаккха и тоьллаш хиларехь, ши тӀех захир долуш, ашхар долуш, гӀардаьлларг Ӏеламнахана юкъахь على الفور ду боху. وأفضل المحامد, Далла деш хила болуш болу хастаманаш юкъахь уггар тоьлуш берг, беза берг хӀара дешнаш ду боху: الحمد لله بجميع محامد الله كلها. الحمد لله بجميع محامد الله كلها. Цхьа а хӀума бух дуьтуш вац, хьо Далла хастам беш ву, и АллахӀ Дела хастош мел долуш долу цуьнан махьамидаш, уьш берриге цунна бу аьлла, цхьа оцу дешнашца Дела хастош ву хьо. ما علمت منها وما لم أعلم. Суна хууш дерг, суна ца хууш дерг. على جميع نعم الله كلها. Дерриге Дала дина хила долуш долу ниӀматашна. ما علمت منها وما لم أعلم. Суна хууш дерг, суна ца хууш долчу массо а ниӀматашна Далла хастам бу аьлла. ТӀаккха хӀара ша малики ву. Вай мазхӀаб чохь имамаша, Ибн Хьаджар ХӀайтамичо а даладо, уггар безах болуш болу хастам бийр бу аьлла нузур дичи, а нузурах кӀелхьарвала, муьлханиг хастам бан веза: «الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده», бохуш дерг, иза бу аьлла деана а ду. Рабби бохуш дерг معناه مالك маьӀнангахь ду хьуна иза, صفة ду иза, Рабб. Сифат ду иза мушаббах. من ربه يربه، ربه يربه. Мади мудариӀ ду, فهو رب. وقيل هو في الأصل مصدر ду аьлла боху аслунгахь. Рабб. بمعنى التربية маьӀнангахь. وهو تبليغ الشيء, и хӀума, тарбият маьӀна хӀун ду? تبليغ الشيء, цхьа хӀума кхачадар ду, إلى كماله, камал, шен совершенстве, шен кхоччуш дуьззина долчу хьоле, شيئا فشيئا, жим-жим кхачош, жим-жим кхачош. За раз кхачош дац и боху, жим-жим, تدريجيا, постепенно, и цуьнан тарбият олу боху. ثم, цул тӀаьхьа, وصف به للمبالغة. ثم وصف به للمبالغة. به бохуш йолу дамир, хьаьнга йоьдуш ю вайна хаахь, и доккха хӀума ду. ثم وصف به, цуьнца васф дина мубалагӀат дар дуьхьа, لأجل المبالغة. Масдар дуй, цуьнга йоьдуш ю, Рабб масдар ма боху цо. Оцу масдарца кхечунна тӀаккха васф делла: «الحمد لله رب العالمين», ша Рабб. Васф. Масала, кхин хӀун боху? كما وصف بالعدل. Масала, فلان عدل олий вай? Ӏадл масдар ма дуй ша? ТӀаккха Ӏадил ма олий вай? فلان عادل، ملك عادل олу. Или ملك عدل олу. Я цӀена нийсо полностью. Я цӀена само справедливость ю боху маьӀниг аьлча, муха хир ду вай? Оцу кепара васф дина لأجل المبالغة في معنى التربية، مثلا، في معنى العدالة، رجل عدل، ملك عدل аьлча. وهو رب من أسمائه تعالى, Делан цӀерашца цӀе ю иза, ولا يطلق على غيره إلا مقيدا, Дела воцчунна цхьа къайд дина бен ма, дихкина долуш бен ма ца олу иза. كرب الدار, масала, رب الدار, мудаф, мудаф илайхӀи царна къайд дина ду кхузахь. ومنه, иштта къайд дина бен ца олучух, ارجعي إلى ربك, أي صاحبك боху маьӀнигахь ду. وقد استعمل في المالك, Рабб, Малик бохуш долчу дешан маьӀнигахь леладина, لأنه يحفظ ما يملكه, шен долахь дерг цо Ӏалашдон дела, лардон дела. العالمين جمع عالم ду, بفتح اللام, وهو اسم عام لجميع المخلوقات, массо а махлукъаташна юкъара общий цӀе ю Ӏаламин аьлча. سمي عالما аьлла, Ӏалам алар бахьана дуьйцу, لكونه علما, и билгало йолун дела, على حدوثه, ша хьадис хиларна, وافتقاره, ша хьашт хиларна, إلى موجد قديم. ТӀаккха къадим волуш волчу, ша хьахалуьйтур волуш волчу, ша хьакхалур волуш волчу АллахӀ Деле хӀара Ӏалам хьашт долун дела, Ӏалам аьлла цунах. وإن عالم ما سوى الله تعالى, Ӏалам аьлча, Ӏаламин аьлча, اسم عام ма боху لجميع المخلوقات. Ӏаламин аьлча, жамӀ хӀунда дина? Ӏалам аьлча, кхачаме ма дуй? Дела воцург дерриге Ӏалам ду аьлча, оцу чу догӀуш дукха ма ду, тӀаккха жамӀ маьӀнигахь ма ду иза. وإنما جمع عالمين аьлла, باعتبار أنواع كل جنس. Оцу Ӏалам юккъахь тайпана, тайп-тайпана аджнас ду, جنس الإنسان، جنس الملائكة، جنس الجن. Оцу хӀора джинс, родовой смысл, видаш шу кӀел йохуш анваӀаш ду. Цундела тайп-тайпана джинс кӀел доьлхуш анваӀаш уьш. Церан тергам бина Ӏаламин, Ӏаламул инс, Ӏаламул джин, Ӏаламул малаика, тӀаккха Ӏаламин аьлла жамӀ дина. مما سمي به. أو لأنه, и шолгӀа бахьана хӀун ду жамӀ дар? أو لأنه يتوجه إلى عالم كل زمان. И хӀора замангахь долуш долчу Ӏаламе хьаьжжина еш йолу обращение ю иза баха. И муха хьуна аьлча, باعتبار الأزمنة المختلفة, церан зама дӀаели, тӀаккха кхин Ӏалам тӀеде, церан зама дӀаели, тӀаккха кхин Ӏалам тӀеде. Иштта оцу маьӀнангахьа жамӀ хьолехь далийна иза аьлла. وجمع بالواو والياء عالمون والنون عالمين رفع, масала, جر, نصب хьолехь когу ду иза. Ӏавалим ца олуш, عالمون, عالمين аьлла. Ӏавалим аьлчи, неудержанныйчарна а леладеш дерг Ӏавалим. عالمون, عالمين аьлчи, и хьан ду? Ӏукъалааш ду. لأن الأصل فيه العقلاء. Ӏаламунаш юкъахьа, Ӏалам юкъахьа, Ӏукъалааш бу, Ӏукъалааш боцуш берш бу. Но толийнарг хӀун ду? الأصل فيه العقلاء. وغيرهم, Ӏукъалааш боцуш, تطفل عليهم. Иштта цхьа царна тӀаьхьа базар тӀехь тӀекхиссина бу боху, ца хӀума ду иза дуй. Цхьа незваный гость боху муха хир дара? Иштта тӀекхиссинарш бу уьш боху табаӀан царна. قاله شارح السراجية аьлла иза, وقال ابن مالك, Ибн Малик вуй, хӀара гӀараваьлла хилла волуш волу нахьвист. التحقيق боху цо, хӀинца бакъдерг ду масъала тӀехь. И Ӏаламун бохуш дерг, أنه اسم جمع ду иза боху. ЖамӀ дац иза, цуьнан жамӀ хилча шен муфрад хила ма дезий, цуьнан исм жамӀ ду иза боху, жамӀан тӀелина иштта исм ю иза. محمول على الجمع, жамӀ маьӀнина тӀеигна ю иза. Цу жамӀ маьӀнангахь исм жамӀ ю иза. لأنه لو كان جمعا عالمين, жамӀ хиллехьара Ӏалам бохучун, لزم أن يكون المفرد, цуьнан муфрад дарий, أوسع دلالة من الجمع. ЖамӀ долуш долчу дашел кхин أوسع, чулоцу маьӀнангахь хила дезар дара иза боху Ӏалам хьалаьцчи, لأن العالم اسم لما سوى الله تعالى. Ӏалам хьалаьцчи иза АллахӀ воцчун, АллахӀ воцург дерриге иза Ӏалам ду боху, والعالمين خاص بالعقلاء. Вот Ибн Малик вуй, цо боху, акха Ӏаламина бохуш деррига Ӏукъалаашца кхунна ю иза, Ӏукъалаашца хас ду хьуна иза боху. فإن قلت تعالى: فهل قبل وجود العالم, Дала хӀара Ӏалам кхоллале хьалха, هناك أوقات محققة أم لا؟ Ӏалам кхоллале хьалха баккъалла авкъаташ юй, أم لا боху цо. Или совсем яц боху дац цо маьӀна أم لا аьлча, أي أوقات غير محققة, то есть موهومة. معتبرة, вай иштта, вай зихӀнаца яа йоцуш, лерича муха хир яра, иштта примерно. Зама бохург ду, зама дӀа ма ца йолаелла. Дала первый Ӏаламах цхьа дакъа кхолла ма кхоьллинехьа, тӀаккха зама хьайогӀуш ю. ТӀаккха цул хьалхарга цхьа вакът мавхӀум бен яц иза. Хьакъикъи, действительный, реальный зама яц цу хьалха. فالجواب: اعلم, хьуна хаийла, أنه لا أوقات محققة, баккъалла заманаш яц хьуна, قبل وجود العالم, Ӏалам кхоллале хьалха время, место, зама бохуш долу хӀума церан в реале وجود خارجي, محققة бохург ду وجود خارجي. Мавхум бохург ду وجود ذهني ду, хьан зихнехь ду и. Просто ты представляешь хьан разумехь, на самом деле в реале существовать деш хӀума дац иза. قبل وجود العالم яц боху цо, баккъалла йолуш йолу хенаш, реальный хенаш яц боху цо. وإنما هي مقدرة. Просто вай зихнехь лоруш йолуш бу. Ӏалам кхоллале хьалха бохург ду вай. Ӏалам кхоллале хьалха олий вай. И хьалха бохуш дерг дац, и вакът мавхум ю-кх иза. Реальное время яц иза. Кхетий вай? إذ الوقت الحقيقي, хӀунда яц أوقات محققة قبل وجود العالم, Ӏалам кхоллале хьалха зама хӀунда яц? إذ الوقت الحقيقي, действительно реальное время, хан и хӀун ю боху цо? ТаӀриф деш ву иза. كل حادث, вакът хьакъикъи ю, كل حادث, каждый хьадис, кхоьллина долуш долу хӀума дуй. وقت به, шеца хан тоьхна, حدوث كل حادث آخر, ша санна долуш долу кхечу хӀуманна хан тоьхнарг ду иза. Пример юкъана простой. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу валар хьадиса юй, хилла хӀума дуй и? Муьлхха шарахь дуьнен чу ваьлла олу иза? Ӏамул фил ца олу. Фил хьадиса ду. Дуй? Абрахат шен эскарца веанчу шарахь дуьнен чу ваьлла аьлла. ТӀаккха حادثة الفيل وقت بها حادثة ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم. Оцу шина хьадисан юкъахь шо взаимоотношение яц, и вакът бохуш дерг, время бохуш дерг. Масала, كحركات الأفلاك. И философша, цуьнан маьӀна деш, время хӀун аьлча, حركات الأفلاك аьлла, масала. Планеты движениеш ю. فإنه يؤقت بها حدوث الحوادث. Цаьрца, хьаракатул афлакашца хан туху, хан хӀоттайо, حدوث الحوادث. Хилла доцуш долу хӀума хӀокху хенахь хилла. فيجب أن يكون الله تعالى متقدما على العالم. АллахӀ Дела Ӏаламал хьалхаваьлла хилар важиб ду боху, بتقدير. ХӀинца хьовсалаш, хӀан метта, самый важный момент ду шуна. بتقدير ما لو كانت هناك أوقات لكانت بلا نهاية. И мавхӀум йолуш йолу, леррина йолуш йолу авкъат шари, цигахь уьш хилчи, уьш بلا نهاية хир яра боху. بتقدير боху ду, я ма яц уьш, просто вай лерча боху ду уьш. بلا نهاية хир уьш боху. А церан ниһаят мавхӀум йолуш йолу время яри, церан ниһаят хиллехьара, АллахӀ Дела шен бидаят долуш хир вара боху. И иштта хила йиш йолуш дац, цундела мавхӀумо йолуш йолу авкъаташ, уьш ша тоже بلا نهاية дӀаяха езаш ю боху. Хотя в реальности церан существование в реале йоцуш ю. فاعرفه, хьуна довзийла боху. Просто цхьа кегийна хӀума ду ара, цхьа ваьлла хир ву, хӀокху хьокъехь хӀума хеттарш деш, цундела Ӏеламнаха цу хьокъехь жоп делла, цара хьахдина дела вай дуьйцу иза. والصلاة, вайн кхунах хаа дезаш дерг хӀун ду? Ӏалам кхоллале хьалха зама хилла яц. ولا يتقيد بالزمان إلا حادث. Хьалха дарсехь элира вай иза. Заманца связанный вац махлукъ бен. Дала кхоьллина верг бен. АллахӀ Дела Халикъ ву, зама цо кхоьллина ю, заманца цхьанне кепара отношение йолуш вац иза, لا يتقيد ولا يتأثر بالزمان، ولو كان متأثرا ومتقيدا بالزمان, вай санна воккха хир вара, къанло вара, дӀавийр вара тӀаккха. И хила йиш йолуш дац. والصلاة, ай салат маьӀна хӀун ду? أي التشريف. ТӀаккха сийлахь вар, икрам, лерам бар, والمبرة, дика дар, والاحترام, лерам бар, сий дар, иштта маьӀнаш ду-кх уьш. ТӀаккха Дала оцу элчанна беш хилла болуш болу ларам, сий, дика дерг, ша дерг. والسلام, أي التحية маьӀнехь ду. التحية. Маршалла маьӀнехь. وجمع بينهما الصلاة والسلام аьлла ший далийна цо, لقوله امتثالا لقوله تعالى, къовла Делан дашна тӀаьхьавазар дуьхьа: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. على سيدنا, вай эла волчу, من ساد قومه бохучух ду иза, يسودهم, шен къоман тӀе аралла деш верг ву иза, سيادة, мастар ду, فهو سيد ву иза. ووزنه فيعل ду, وأصله سيود ду, قلبت الواو ياء, вав яга хийцина, وأدغمت في الياء, я чу къевлина саййид хилла тӀаккха. ويطلق, саййид бохуш долу дош леладо, على الذي يفوق قومه, шен къоман тӀехь аралла деш верг ву, саййид ву, يرتفع قدره عليهم, шен сий-барам царна лакха тӀехь долуш верг, и саййид ву. وعلى الحليم леладо боху, кӀеда верза ву, оьгӀаз ца воьдуш верг, الذي لا يستفزه غضبه, шен оьгӀазлонна карзах ца воккхуш верг, провоцировать ца веш верг ву, иза хьалим ву. إن ابني هذا سيد. Элчано, عليه الصلاة والسلام, Хьасан хьокъехь аьлларг ду, оцу маьӀнехь ду боху. Шен бусалбанийн тобанна юкъахь барт белош Хьасан вуй, кӀеда-мерза стаг хилла иза, цо гуча а даьккхина ша кӀеда-мерза стаг хиларца, маслахьат дина, тӀом сацабина, бусалбанийн цӀий Ӏалашдарца, лардарца. وعلى الكريم, сийлахь волчунна олуш ду боху саййид. وعلى المالك, хӀуманна дола деш волчунна саййид олу боху, цхьамма долахь долчунна. قاله النووي في أذكاره, имам Нававичо азкарашкахь аьлла боху иза. محمد, Мухьаммадин хуьлийла, هو علم منقول. Ӏалам ю иза, тӀаккха цхьана дегӀанна билгалонна тиллина шо цӀе ю иза. منقول من اسم مفعل مضعف, Мухьаммад муфаӀӀал. Цигара шен аслунгахь Ӏалам яц иза, манкъул ю иза боху. سمي به نبينا صلى الله عليه وسلم, вай пайхамарна цӀе тиллина Мухьаммад аьлла, لكثرة خصاله المحمودة, хастаме долу гӀиллакхаш цуьнгахь дукха хиллан дела. ورجاء أن يحمده أهل السماء والأرض. Дала цуьнан деден Ӏабдул-МутӀалибан дага а тесна, иштта тиллийтина йолуш йолу цӀе ю иза, цо дог даьхна, стигаларчу охӀлано, лаьттарчу охӀлано и хеставаре. وكذلك كان, иштта хила а хилира хьуна. والحمد لله. فهو, вай элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, أحمد من حمد، أكثر المحمودين. أحمد من حمد. И бохург ду, أكثر المحمودين. И санна дукха хестийна дегӀ да дац. Кхечара ша уггар дукха хестийнарг ву иза. وأحمد من حمد، أي أكثر الحامدين. Ша Далла хастам бинчарах уггар дукха Далла хастам бинарг ву иза. الأول بالضم والثاني بالفتح боху. وهو الحامد بجميع المحامد. ТӀаккха массо а хастамашца хастам беш верг ву иза, أعني الجميع، من الكثرة إلى الواحد, дуккхангара цхьаьнга тӀекхаччалц. И массо а хастамаш бинарг ву иза. ТӀаккха кхана догӀу долчу къематдийнахь Дала шена хастамаш дагатуьйсур бу, цхьанне лайна, Ӏарш кӀелахь сужуд деш, шен уммат Деле доьхуш сужуд дийр ду аьлла цо. Оцу сужудехь махьамидаш Дала шена дагатуьйсур бу, цхьанне лайна дага ца тесна болу. ХӀунда туьйсуш бу хаьий шуна уьш? Оццул дукха цхьанне Делан лайна дага ца тесна болу. ХӀунда туьйсуш бу хаьий шуна оцу меттехь, сужудехь ву иза? Дела вовзарехь, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сов вуьйлуш ву. Ша сужудехь волуш, и Дела вовзарехь сов вуьйлу иза, и Дела вовзарехь сов мел волу, оцу вовзарна дуьхьала Дала хастамаш дагатуьйсуш бу цунна. Дуьненан шерашка 70 шарахь олуш хезна суна Ӏелам наха. 70 шарахь Далла сужудехь, Дела хьестуш, Далла хастам беш Ӏийр ву иза боху. Ма онда хан ю дуьнен чохь, дукхахьолехь наха 60, 70 шо шен умматийн хан, وقليل من يجوز ذلك аьлла, цо тӀехволуш ю, кӀеззиг волуш. ТӀаккха юкъара барамехь йолуш ю дукхахьолехь, баккхий нах кхин ца беха аьлла. Оцу цхьана стеган Ӏумар заман чохь Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ма чӀогӀа дукха дезаш хилла цунна шен уммат оццул веха сужудехь Ӏийр волуш волу. صلوات الله وسلامه عليه. خاتم، خاتم بفتح التاء، أي أنفس وأشرف. Уггар тӀех сийлахь, беберза, драгоценный боху маьӀна ду иза. وبكسرها خاتم، آخر. خاتم النبيين وخاتم, уггар сийлахь верг ву иза, мухӀар тухуш тӀаьхьара веанарг ву иза. جمع نبي, цуьнан жамӀ ду иза. بغير همز، نبي, хӀамза а доцуш. مأخوذ من النبوة بفتح النون وسكون الباء الموحدة وتخفيف الواو المفتوحة بمعنى الارتفاع. Дала шен даржа лакхадаьккхинарг ву иза, шена тӀаьхьа ваьзчун даржа лакхадоккхуш верг ву иза. Иштта маьӀна долу иртифаъ. وبالهمز аьлча, من النبأ, نبيء аьлча дуй, من النبأ وهو الخبر. Дала шен хабар хьадуьйцу, шен уммате хабар хьадуьйцуш верг ву иза. والنبي, пайхамар мила ву? إنسان أوحي إليه. Шега хаам бина вахьйи динарг ву иза. ولم يؤمر بالتبليغ, дӀакхайкхаде аьлла, шега омра дина а дац. والرسول هو إنسان أوحي إليه, шега вахьйи дина долуш долу адам ду иза, وأمر بالتبليغ, дӀакхайкхаде аьлла, рисалат дӀакхайкхаде аьлла, шега омра динарг ву иза. فالنبي أعم والرسول أخص. Наби аӀамму боху, дика ладогӀалаш, вежарий. А расул ахассу боху. А рисалат, нубувват, и ши шегахь хилча, и ши шегахь даьхкинча, расул вацара, аӀам хила веш, аха. النبي، الرسول خاص بالرسالة. Наби мила ву? Расул велахь, вацахь а. Набийо расул верг чу лоцу, вочуг ца лоцу. Кхийтира вай? Цундела наби аӀам ву аьлла. Набийо расул верг чу лоцу, расул воцург ца лоцу. Наби, наби ма ву иза, расул велахь, вацахь, цундела и аӀам аьлла. Цаьршинна юкъахь нисбат ду Ӏумум ва хусус мутлакъ. Нубувватехь расулий, набий вовшахкхетта и шиъ, Ӏумум ва хусус мутлакъ, хусус тӀаккха расул рисалат царний хас ву иза. وختم الأعم يستلزم ختم الأخص. ХӀара чӀогӀа интересный хаза хӀума ду. АӀам дерг дарий النبي аьлча. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. خاتم النبيين. Ваха багӀий? خاتم المرسلين ма ца аьлла? Ца аьлли? Цхьаъ, ша расул ву аьлла, ватар лакха. Шу بنص القرآن хатам нубувватан дина ма ду, мухӀар хьан тоьхна? Пайхамар. Пайхамарий тӀаьххьара пайхамаршна мухӀар тухуш ма боху и Дала. Элчанашна мухӀар тухуш ма ца боху? Со элча ву тӀаккха боху вукхо. Просто сразу снять то ещё, эй, дурак, дом. Пайхамар ца хилча, элча хила йиш йолуш вац. Пайхамаршна мухӀар тоьхний, и аӀам. نفي الأعم يستلزم نفي الأخص. АӀам чекхваьккхича, цунна хатам динехь, ахас волчу من باب أولى, обязательно, однозначно цхьаьна хӀоттаелла маьӀна лузуми ду иза. نفي الأعم يستلزم نفي الأخص. إغلاق باب النبوة يستلزم إغلاق باب الرسالة. ХӀунда наби аӀам ву. Цхьа а элча вац пайхамар волуш бен. Пайхамарал доьссичий бен ма элча хила йиш йолуш вац. Набиян мухӀар тоьхна, всё, вопрос закрыт. Я пайхамар, я элча ван йиш йолуш вац. ХӀокху къаӀидаций бен ма къаӀида мантикъия, Ӏакълия. لا من القرآن ولا من السنة. Жаваб, далил дац вай оцу шубхӀатан дуьхьал. Цундела Ӏамо дезаш ду Ӏилмул калам, Ӏилмул мантикъ дуй. Хьан Ӏакъидат меттахь хир ду хила ма-деззара. ХӀинца хьан валаве, пайхамар ала ца вахса, Ӏалайхиссалату вассалам, русулш бу бохуш, расулш бу бохуш, нах каззабун гучубевр бу ма аьлла, Мусайлиматул Каззаб ца ваьлла, цул тӀаьхьа кхин бевр бу ма аьлла. Цхьа хӀара Къуръан аят использовать дина, вайн дуьхьал динчу, цу дуьхьал дало безаш долуш вай далил, хӀара ду-кх: ختم الأعم يستلزم ختم الأخص. Хьуна набийний, расулний юкъахь йолуш йолу нисбат, Ӏалакъат, и хӀун хаьа еза? И хӀун ю? Ӏумум ва хусус ал-мутлакъ ю, и довза мантикъ Ӏилма хаа деза, 100%. Цундела мантикъ Ӏилма, калам, Ӏилмул калам, хӀара Ӏакъида Ӏилма ца хиъчи, вайна оцу Делан мостагӀашна дуьхьала жоп далур дац, къахьегалур дац хӀокху заман чохь. ХӀара Ӏилма Ӏамадар бидӀат ду бохуша, Саудовская кхоллаелчхьана, современный псевдосалафизм юкъаелчхьана, хӀара тӀагӀут ду, имам ШафиӀи, имам Ахьмад Хьанбал цара догӀна ца магийна Ӏилма бохуша, захиран маьӀна истидлал еш, оццарна муьлххачу хьолахь, муьлххачу каламан хӀун маьӀна долуш аьлла аьлла хьовса ца хьовш, тахана Ӏамош долуш долу Ӏилмул калам, Ӏилмул Ӏакъидат, и хӀун Ӏилма ду, мантикъ Ӏилма, Ӏилмул алат и хилар, тӀаккха, мин Ӏулумил макъасид и ца хилар, мин Ӏулумил васаил хилар, кхечу хӀуманна дуьхьа хидмат деш, Ӏамош Ӏилма хилар, хӀара Ӏилманаш Ӏама ца дайтар бахьана долуш, Саудовская Аравия уггар чӀогӀа илхьад ду-кх дӀадоьдуш. Илхьад, атеизм. По статистике, Ӏарбойн Ӏилманаш шаьш бохуш, те динах арабовлуш болу нах, хӀинца массо а агӀор, светский агӀор паргӀатонаш яруьйлучу гиний шуна, юкъа чохь кхечахьа церан хьерабовлар гиний шуна. Церан хьерабовлар гиний шуна. Жима паргӀато лохьа Европа цара йицйийр йоху. Европа цара йицйийр йош йоху, йиц ца буьйлабелла. Ткъа хӀара Ӏилма тӀагӀут дуй, бидӀат дуй бохуш, специально хьекъал царна Ӏакъидат, тавхьид хьан чӀагӀ ца дайто. Ӏилмул калами цуьнан вазифа ю, цуьнан роль хӀун ю? Хьайн Ӏакъидат, тӀаккха Ӏакълий долуш долчу адиллаташ царна дуьхьал чӀагӀдар ду, шубухӀаташ, шеконаш дуьхьал тӀом бар ду. И ши сийлахь хӀума ду, ца хилча ца долуш. ولهذا قال المصنف رحمه الله ونفعنا به: خاتم النبيين аьлла цо. خاتم المرسلين ца олуш. خاتم المرسلين аьллехьара, тӀаккха дара и доьхнарг. Доьхнарг бохург ду, наби ву аьлла, цхьаъ гучувала тарлора тӀаккха. Хатм хьанна дина? Ахасс долчунна дина, аӀам дерг хатма даза ма ду. Я пророк, я появился, аьлла, цхьа бохь вогӀур вара. Ӏийса пайхамар бохуш цхьацца гучубуьйлуш нах ма бара вайн, Ичкери йолчу замангахь бохуш, гучубуьйлуш бан ма бара вай махкахь а. خاتم المرسلين аьллехьара, хьан мел чӀогӀа ду Делан калам дуй? Хьан мел чӀогӀа ду Делан калам? Цхьа мискъала зарратас, цхьа шубат, цхьа шеко ца юьту цо цхьанна хӀуманна. مرسلين аьллехьара, тӀаккха باب كان مفتوحا للنبوة. ТӀаккха нубувват баб дӀа ма чӀагӀнехьа, автоматически рисалат баб дуй, неӀ дӀачӀагӀлуш, автоматически цуьнан цаьрий. Дика ду тӀаккха. Пайхамаршна хатма дина ма боху бой. Ткъа Ӏийса пайхамарна хӀун до вогӀур ву аьлла вийцина волу. ولا يعترض, цуьнан иӀтирад дийр яц, بنزول سيدنا عيسى عليه السلام آخر الزمان. Эхир замангахьа вусур волуш волу Ӏийса пайхамар, это не противоречит боху цо, кхузахь дина дош долу. خاتم النبوة дуй иза. فإن نبوته سابقة, вай пайхамарал хьалха ма ду цуьнан пайхамарал. ولأنه إذا نزل يكون ناصرا لشريعة محمد صلى الله عليه وسلم, хӀунда аьлча Делан Элчан шариӀатан гӀоьнча хила вогӀур волуш ма ву иза. فهو كواحد من أمته, цуьнан умматах цхьаъ санна ву иза, цуьнан шариӀатан гӀоьнча хила везаш. لا يبدل شيء من شريعته الطاهرة, Делан Элчан цӀена шариӀатах цхьа а цхьа хӀума хуьйцур дац. وارتفاع الجزية بنزوله. ХӀинца тӀаккха жизьят дӀайийр ю са аьлла. Ткъа типа, хӀо заман чу хьадогӀуш жизьят ду, тӀаккха Ӏийса пайхамар ван а веана, цо цхьа керла хьукм ду-кх юкъадоккхуш, хьукм дӀаайдеш ву-кх и тӀаккха. ТӀаккха керла шариӀат дахьаш вогӀуш ца хуьлу и тӀаккха? ХӀан-хӀа. هو حكم مقرر بشرعنا. Вай Элчан шариӀатца сецна дош долу хьукм ду иза, Ӏийса пайхамар жизьят дӀаайдийр ду алар, хӀунда, لإخباره بذلك نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Вай пайхамаро и дийцина дела, цо и дийр ду аьлла, значит, вай шариӀат хьукм ду иза, Ӏийса пайхамар юкъадоккхуш хьукм дац иза, цо хуьйцуш дерг. Мел чӀогӀа тонкош вай йохк-йохк. Иштта хуьлу кӀоргге хаа ма-деззара Ӏилма хиъча. Дала меттера бух беш цӀена жоп хуьлу тӀаккха. وإمام المرسلين волчу. О, чӀогӀа къамел дара тӀедогӀуш дерг, машааллахӀ. أي مقدمهم في جميع الكمالات. Дала элчанашна камил долуш долу, сийлахь долуш долу сифаташ делла, оцарна тӀехь массара лакхара долуш долу сифаташ Делан элчанна делла. ومتبوعهم. Царна тӀехь баьржачеран في جميع الكمالات ومتبوعهم. Оцу царна, Делан элчанашна, царна тӀехь баьржачарна мел делла долуш долу, сийлахь долуш долу камалаташ, хастаме долуш долу сифаташ, лакхара сифаташ, оцу коьртехь ву-кх пайхамар, лакхаваьккхина ву-кх, хьалхаваьккхина ву-кх иза. يتعلقون به, оцу Делан элчанца доттур бу хьуна уьш, في شدائد الآخرة, эхартан халонашкахь, وأهوالها المعضلات. ТӀаккха уьш синонимаш ю-кх уьш хьаялош цо, кхана къематдийнахь эгар долуш долу хала хьелаш дуй цигахь, Адам-пайхамар тӀера дуьйна дӀа ша верриге Делан элчанах тасавелла хир ву-кх, цуьнгара шапаӀат доьхуш. وقد قال عليه الصلاة والسلام, Делан элчано ала аьлла: آدم, Адам-пайхамар, ومن دونه, цул лахара охьа мел бохуш хир болуш болу пайхамарш Ӏийсан тӀе кхаччалц, تحت لوائي يوم القيامة, шен байракх кӀелахь хир бу боху. وقد ثبت أنه, сецна и хилар, تقدمهم, оцу пайхамаршна, элчанашна хьалхаваьлла, وأمهم, царна хьалха а ваьлла ламаз деш, حسا في ليلة الإسراء. Пайхамар стигала воккхуш буьйсина Байтул-Мукъаддасехь хьалха дӀабан баьлла хилла болуш болу пайхамаршца ликъаъ Байтул-Мукъаддасехь далийтина, حسا, тӀаккха لا مناما, боккъала хьалхаваьлла. ТӀаккха кхелхина болуш болу пайхамарш цига муха баьхкина, вопрос задаётся. Шайн догӀмашца баьхкина уьш, я церан синоша догӀмийн кеп, куц хилла хьадаьхкина, قولان للعلماء, цу хьокъехь. Цхьаболчара шайн догӀмашца хьабаьхкина боху, вукхара, тӀаккха дукхах болчара, церан синош догӀмийн кеп хилла, Далла луучу барамехь иштта хьабаьхкина. Цу шинний хьолехь церан имам хилла, цу шиннех муьлхха а хиллехь, догӀмашца хиллехь, синошца баьхкина хиллехь, царна хьалхаваьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цундела вайн хӀун пайхамар шен дахар, дуьнен чуьра дӀакхелхинчул тӀаьхьа хьаят барзахия, каш чохь долуш долу, хьо дуьнен чохь дерг хӀумма а доцуш, дукха лакхара сийлахь долуш долчу дахарехь уьш бехаш хилар. وذلك كله دليل واضح, дерриге билггал къегина далил ду хьуна, على أن هذا السيد الكريم, сийлахь волуш волу хӀара эр боккъалла хилар, أفضل المخلوقات, Делан махлукъат чохь уггар веза верг. وأكرمهم على الله تعالى, Далла гергахь уггар сийлахь верг. ولما ثبت شرفه, имамул мурсалин аьллера цу тӀе долуш къамел ду. Элчарчий имам боху цо, анбия аьлла ца Ӏаш, мурсалина. ولما ثبت شرفه, элчан шен дегӀахь сийлалла сецна, ша шариф ву иза. وزيادة شرفه على المرسلين. ТӀаккха элчанаш тӀехь сийлалла кхин сов яьлла ву иза. Ша сийлахь хилла ца Ӏаш, массо а русулаш тӀехь и сийлахь хилар сов даьлла а ду. مع خصوصيتهم على النبيين, и Делан элчанчий пайхамарш тӀехь шайн хусусият царна хьакъастбарций цхьаьна. То есть пайхамаршал безох ма бу боху цо мурсалинаш. Делан элча ша везий ву, элчанаш тӀехь вазвина ву. كان بثبوت ذلك, иштта и сацар царна, пайхамарш шегахь сийлалла йолуш, массо а элчанаш тӀехь вазвина а волуш, массо а пайхамаршал базбина болу. أحرى وأولى ممن ثبت له مطلق النبوة. أحرى وأولى, тӀех там болуш ду хьуна, тӀех хьакъ долуш ду хьуна. Декъа цӀена пайхамаралла шайна сецна хила болуш болу нах буй, анбияи имам хуьлучул тӀех там болуш ду хьуна иза, мурсалини и имам Делан элча хилар боху маьӀна ду цуьнан. ولهذا قال, цундела аьлла, رحمه الله, Дала гӀийта волу цунах, وإمام المرسلين аьлла имам Санусичо. دون النبيين. وعدد الأنبياء, пайхамарший багарбалар, церан дагардалар терахь, على ما ورد في بعض الأحاديث, цхьадолчу хьадисашкахь даьхкина долуш долчунна тӀедоьгӀча, 100000 و24000, 124 эзар ву боху. والرسل منهم 313, 313 ву боху. أولهم آدم, волуш хьалхарниг, وآخرهم محمد, волуш, صلى الله عليه وسلم، وعليهم أجمعين. ХӀара къамел вай ТӀалиӀул Бушра доьшучу заман чохь дукха чӀогӀа хаза вахьа диллина дара цо. ХӀокху тӀе иӀтимад вай ца дара. Ну, Ӏеламнаха хӀун боху? Кегийна хӀара. منهم من قصصنا عليك، منهم من لم نقصص عليك бохуш дерг дуй? И аят доьссинчул тӀаьхьа Дала юха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, минбар тӀехь хьехам беш, стигалахь дерг, латтанахь дерг, къематде даллалц хиндерг Дала шайна хьахаийтира бохуш, боху болуш сахьихь долуш даьхкина хьадисаш ду-кх. Эцу юкъа дала тарло боху иза, пайхамарший, элчанший Ӏадад дуй. وأما من حيث الصناعة الحديثية, хьадис Ӏилмангахьа, сахьихь хилла сецна дац и хьадисаш. ХӀокхареха, أصح, царах асахь дерг дерг аьлча, цхьаболчарна сахьихь долуш дема, أقل ضعفا бохург ду иза. ДаӀиф хиларх мелла кӀезиг долуш, мелла тӀетовжа йолчареха хӀара Ӏадад дерг дуй, 124 эзар боху маьӀненгахьа деана доьлла. Сахьихь ду аьлла дац Ӏеламнаха иза. ورضي الله تعالى, АллахӀ реза хуьлийла, реза хуьлийла, аьлла, уже нохчийн маттахь. ورضي الله تعالى، ورضي الله, АллахӀ реза хили. Ахьа цуьнан хабарийн маьӀна доккхий? رضي فعل ماضي ду. Хабарийн маьӀна ахьа даьккхичи, رضي الله تعالى عنه, АллахӀ Дела реза хили. Хабарун ду боху цо, بمعنى الدعاء. ДуӀа маьӀненгахь, اللهم ارض عن صحابتك, Дела реза хуьлийла Делан элчанна, сий долчу асхьабашна, дуӀа дар маьӀненгахь ду хьуна иза боху. Асхьабаш буй, церан хьокъехь хабар маьӀненгахь ала йиш ю. Дела реза хила ван, Дала Къуръан чу ала ма аьлли, ша шен элчан сахьабашна, رضي الله عنه ورضوا عنه. АллахӀ Дела царна а реза хила, уьш АллахӀ Далла реза а хилла. رضي الله عن الذين يبايعونك تحت الشجرة. ТӀаккха дита кӀелахь хьоьца мах бечарна, тӀаккха АллахӀ Дела реза хила аьлла. Сахьабаш буй церан хьокъехь. بمعنى الخبر وبمعنى الإنشاء. Шинне хьолахь лело мегаш ду. وأما من جاء بعد الصحابة, табиӀунаш буй, церан хьокъехь иншаъ маьӀненгахь ала ца мега. АллахӀ Дела реза хилла царна аьлла, чӀагӀдина хьаала вай хӀума доцун дела, сахьабийн хьокъехь чӀагӀдина ала хӀума ду вай Къуръан чохь, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадисехь. Цул тӀаьхьа баьхкина болчеран хьокъехь и жумла хабария ялийна йолуш йолу, захиран, строго иншаъ маьӀненгахь, Дела реза хуьлийла царна аьлла. Кхузахь лууш дерг хӀара доӀа деш ву. ТӀаккха иза жамӀу сахьбин ду. أصحاب جمع صحب، الذي هو جمع لصاحب. Значит, асхьаб жамӀи жамӀ ду хӀара. Сахьб, сахьиб бохучун жамӀ ду боху цо, я أو اسم جمع, я исм жамӀ ду иза. Исм жамӀ ду вай, لا مفرد له. Шен муфрад ца хуьлучун. Цхьана жамӀан тиллина шен йоккхуш ца хуьлу тӀаккха. بمعنى الصحابي. Асхьаб бохуш дерг исм жамӀ. ТӀаккха بمعنى الصحابي боху. Ас-сахьаби, иза Делан элчанна тӀаьхьаваьзнарг вуй, Делан элча гина, цуьнга ийман диллинарг вуй, цуьнах бен ма сахьаби ала йиш ю, صاحب رسول الله ала йиш ю. صاحبك аьлла, хьан доттагӀа ала йиш ю. من الذي جاء؟ Сахьаби ала йиш яц хьан. خاص بأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Сахьаби бохуш дерг дуй, строго Делан элчан асхьаби цӀарах бен ма и дош лело йиш йолуш дац. Мила ву и сахьаби? وهو من, лафз Ӏам ду. من, и ву иза, لقي النبي, пайхамарца ликъаъ хилларг, гулвелла, ваха кхин, тӀаьхьа ваьлла, ижтимаӀ ца хиллехь, просто тӀехволуш. ХӀара тӀехволуш верг наб кхетта Делан элчан гина и. Ликъаъ ду иза. ХӀара тӀехволуш верг сема ву Делан элчан наб кхетта ву, ликъаъ ду иза. ХӀара мелла маьӀна васиӀ, кхун даират авсаӀ ю. Кхин круг йоккха ю. Асхьабаш алсам чу бохкуьйту кхо. مميزا, варарваьлларг. ХӀара хилаф ю Ӏелимнехан хьокъехь. Мумаййиз хила беза аьлларш бу, муӀтамад дерг мумаййиз хилар шарт дац аьлларг ву. Саби, пайхамар гиний цунна, сахьаби дарже воьду иза. مؤمنا, муъмин хила веза иза. Ийман, тӀаккха شرط لدوام الصحبة аьлла, لا للصحبة. И бохург ду, сахьаби ийман чохь волуш кхелхий ву, оцу шен сахьаби даржехь волуш кхелхар ву иза. Нагахь санна ийман чохь воцуш хелхий иза, муртад ваьлла, сахьаби бохуш дерг дӀакъаьстина тӀаккха. И исму сахьаби дӀакъаьстина. فيدخل, сахьаби юкъа воьду вайна, ابن أم مكتوم юкъа воьду, Ибн Умми Мактум. ونحوه من العميان, бӀаьрзе хилларш буй царех. لقي النبي ма боху цо, من رأى النبي ма ца боху цо, من رأى النبي ма ца боху цо, من لقي النبي боху. وعيسى юкъа воьду, Ӏийса пайхамар, عليه السلام, لأنه ثبت اللقاء. Цкъа лаьттахь, шолгӀа стигалахь. والخضر. ТӀаккха иза хӀинца а дийна ву аьлла Ӏелам нах бу, имам Нававий, царна кхин дуккха Ӏелам нах бу, Хадир хьокъехь. Иза сахьаби ву, Ӏийса сахьаби лоруш ву, Ильяс пайхамар, Ӏалайхиссалам, элчан асхьабех лоруш ву, хӀунда аьлча لحصول اللقاء, ликъаъ хиллан дела, ликъаъ хиллан дела. ولأنه لا يشترط فيه التعارف, именно таӀаруф вовшахкхетта гӀардалар дуй, и шарт дац цигахь боху. И шен вовшахкхийтира иштта гӀардаьлла дара иза аьлла. إذ لا تنافي بين مقام الصحبة والنبوة. Пайхамарий, Ӏийса пайхамар юха сахьаби муха хуьлу аьлча, кхин противоречие хӀума дац цигахь боху. Пайхамараллиний, асхьаб хиларний юкъахь. والملائكة, малайкаш ду хьуна боху. Сахьаби хилар, малайк хилар, Жабраил ду, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха Делан элча белгина долуш ду малайкаш, къематде даллалц жинаш ду, пайхамаре ийман диллина, цуьнца ликъаъ хилла долуш долу, цуьнан сахьабаш. فعيسى عليه السلام, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, آخر الصحابة موتا, тӀаьххьара асхьабех кхелхинарг и ву. والملائكة صحابة, малайкаш ма ду сахьабаш. باقون إلى الآن, хӀинца а даа долуш. لتكليفهم بشريعته. ХӀа. Делан элчан шариӀат шайна тӀедиллина дела. Хилаф Ӏеламнаха юкъахь. هل الملائكة مكلفون بشريعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم؟ هل النبي صلى الله عليه وسلم مرسل إلى الملائكة؟ Малайкашка ваийтина вуй и? Цхьаболчара, بما يليق بهم, цаьрца там болуш долу шариӀатахь ваийтина боху, вукхара дукхахберш бу, иша إرسالة تشريف. Делан элча ваийтина цаьрга, и малайкаш сийлахь деш, элча бахьана долуш, оцу маьӀнехь, ваьлла. Цу шинне хьолахь, иштта делахь, вуьшта делахь, малайкаш сахьабаш лоруш ду тӀаккха. فائدة: قال أبو زرعة الرازي, цо аьлла: توفي صلى الله عليه وسلم, Делан элча дӀакхелхина, عن 100,000 و14,000, 114 эзар. كلهم رأوه, царна массарна гина волуш, ورووا عنه, цуьнгара хьадис хьадисна а болуш бохург ду иза, но хӀара хьадис кхин цара кхин тасхьихь деш дац, пайхамарера риваят хьаэцнарш 1700 ву иштта олу, приблизительно. ذكره ابن النجار في مراتب الصحابة وابن الأثير في جامع الأصول. ومن تبعهم. Царна тӀаьхьабаьхкинчарна хуьлу, Делан Элчанна, Делан Элчан асхьабашна тӀаьхьабаьхкинчарна хуьлу, муха? بإحسان. Вот, къайд важный ду. Асхьабаш олучохь بإحسان ца элира, хӀунда аьлча церан тӀаьхьабазар Делан Элчанна بإحسان долун дела. أي رضي الله عن التابعين للصحابة, Дела реза хилла табиӀинашна, оцу асхьабашна тӀаьхьабаьзна болу, بإحسان, муха بإحسان؟ في الاعتقاد, иӀтикъадехь, шайн тешар, иӀтикъад, Ӏакъидат нийса долуш, тӀаккха арабевлла хьуна цу юкъара муджассимаш арабевлла хьуна, мушаббихаш арабевлла хьуна, бидӀат охӀлу иӀтикъадехь арабевлла хьуна. والأقوال, акъвалашкахь, والأفعال والأحوال, акъвалашкахь, афӀалашкахь, ахьвалашкахь царна тӀаьхьабаьзначарна хуьлийла боху. وأتباع التابعين, иштта табиӀинашна тӀаьхьабаьзна болу оцу сифатехь. إلى يوم الدين, йовмил-къиямат тӀедаллалц. والتابعي мила ву аьлча, هو من لقي الصحابة, сахьабаш гинарг ву иза, цаьрца и ликъаъ хилла гинарг аьлча, цаьрца ликъаъ хилларг ву, гинахь ца гинахь, бӀаьрзе хиллехь ца хиллехь. ولو واحدا, цхьа сахьаби бен цунна гина вацахь. سواء كان رجلا أو امرأة, и сахьаби ворхӀ стаг велахь, зуда елахь бен дац хьуна. ТабиӀичун, масала, Хьафсат гина-кх цунна. И цхьаъ гина-кх цунна, масала, кхин цхьа а ца гина цунна, сахьабаша. Всё, табиӀи ву иза. والحمد لله رب العالمين.